Horlama ve uyku apnesi genellikle birlikte seyreden hastalıklardır ve bunun ikisinin birlikte tedavi edilmesi daha uygun olacaktır. Hasta başvuru yaptığında detaylı bir muayenesinin yapılıp ilgili tetkikler olarak gerekirse tomografi, sinüs tomografisi, burun tomografisi ve uyku testi, polisomnografi denilen uyku testi yaptırmak gerekmekte. Bu tetkiklere bakarak hasta uygun bir hasta mı, cerrahiden fayda görecek mi, kiloluysa kilo verdiğinde düzelecek mi? Bununla ilgili bir yol haritası oluşturmak lazım. Hastanın yapılan tetkiklerinde hava yolunu kapatan sebep, diyelim ki burunda deviyasyon ya da bademciklerinin büyüklüğü, dil kökünün büyüklüğü. Buna yönelik cerrahi planlayıp hastayı ona göre tedavi etmek lazım. Kilo vermesi gereken hastaları diyetisyene yönlendirmek çok önemli. Bu ameliyatı geçiren hastaların hemen hemen hepsi mutlaka bir fayda görmekte. Bu oran değişmekte hastaya göre. Bazı hasta %100 fayda gördüğünü düşünmekte, bazı hasta %80. Ama mutlaka eskisiyle yenisi arasında olumlu farklar görmekteyiz hastalarımızda. Ameliyattan sonra da hastaların takiplerinin iyi yapılarak tekrar bu hastalığın, bu rahatsızlığın oluşmasının önüne geçmek çok önemli bir durumdur.